És mi a neve? Hidegvérben gyilkol. És mi a neve? Félrevezet mindenkit. És mi a neve? Hidegvérben gyilkol. És mi a neve? Egy szegény legényről van szó itt. A szerencse elkerüli sokáig. Belemegy, belebújik, belebaktat. Valami bűzlik Dániában, nagyon rothadt. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Rodion Romanovitch Raskolnikov d ilemẓi i yettɛicin di temdint n Saint-Pétersbourg di tmurt n Rus. D aẓawali. Yekra taxxamt tamecṭuḥt deg yiwen uzadaɣ. Lal n uzadaɣ-nni anda yezdeɣ tettalas-as aṭas n yidrimen imi ur yettxelliṣ ara lekra. Kul mi ara d-yeffeɣ si texxamt-is, yettagad ad tt-id-imager, xaṭer ad s-teḍleb idrimen i s-tettalas. Kul tikkelt, yettak-as tijebjabin. Raskolnikov yekreh annect-agi. Yekreh ad iskiddeb. Raskolnikov yeṭṭaxer-d si tesdawit. Seg yimir-nni, yezga yettɣimi weḥd-s. Ur yeḥmil ara ad yemlil akked irfiqen-is n tesdawit, xaṭer yekreh-iten. Ur yeḥmil ara ad yeqqim akked ḥedd. Asmi yeqqar di tesdawit, d anelmad iḥercen mliḥ. Inelmaden nniḍen ttqadaren-t, xaṭer yettaḥras iman-is mliḥ di leqraya. Lameɛna qlilit wigad i t-iḥemmlen. Raskolnikov yesɛa ttnefxa. Isemɣer iman-is. Yerna yeḥseb inelmaden wiyaḍ d arrac imecṭaḥ. Ar ɣur-s, yif-iten akk di tmusni. Raskolnikov iṭṭef-it ubatul, yerna yezga yetqelleq. Teṭṭef-it tipukundrit. Meḥsub icebba-yas-d Rebbi yehlek, xas ur tufiḍ d acu t-yuɣen. Yiwwas, Raskolnikov yeffeɣ-d ar berra, wama d lal uzadaɣ ur tettwala-t ara, ad ileḥḥu deg iberdan n Saint-Pétersbourg. D aɣamac, yerna tettfuḥu akk ddunit. Iɣunfa imsebriden i d-yettmagar. Iberdan n Saint-Pétersbourg ččuren d isekranen, d timeggagin, akked imzenziyen iznuzuyen sselɛa-nsen. Iɣunfa ula d iman-is. Tceggeb-it tigellelt, ur yerwi ara lqut, iceṭṭiḍen-is akk flan. Yekcem di ttxemmam. Lyamat-agi, yeḥbes ttxemmam ɣef tmasiyin-is. Yettxemmim kan ɣef yiwet temsalt. Ur yezmir ara ad tt-ikkes si lbal-is. Yebɣa ad ineɣ yiwet temɣart d tamerkantit. Imezdaɣ n Saint-Pétersbourg ttasen-d ɣur-s i wakken ad sen-terḍel idrimen. D acu kan, wigad i d-yettasen ɣur-s, ilaq ad rehnen taɣawsa ɣlayen am txatemt, neɣ umesyas, neɣ tezrart, i wakken ad sen-tefk idrimen. Lmuhim, lḥaǧa yettwaxedmen s ddheb neɣ lfeṭṭa. Akka i tettṣewwir idrimen-is. Netta yebɣa ad tt-ineɣ i wakken ad tt-yaker. Akken yettxemmim, tella ḥaca yiwet n lḥaǧa i t-iḥebsen. Tugdi. Iḥulfa iman-is d amaggaḍ, xaṭer ur yumin ara belli yezmer ad ineɣ tamgerḍt. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Wah, ur bɣiɣ ara ad tt-nɣeɣ s neṣṣaḥ. D atmesxir kan i ttmesxireɣ. D targit kan i ttarguɣ." Raskolnikov d uzyin, yerna d aɣezfan. Acebbub-is d aberkan, allen-is d tiberkanin daɣen. Isewhem iman-is imi s-d-tusa tikti am tagi ad ineɣ amdan. D acu kan, ul-is yebḍa ɣef sin. Mazal ur tt-yefri ara di ṛṛay-is. Ass-nni, yeqsed ad iruḥ s axxam n temɣart-nni tamerkantit. Iruḥ ad yeɛreḍ amek akk ara yexdem, ma yella yeqsed ad tt-ineɣ s neṣṣaḥ albaɛḍ n yiwwas. Tamɣart-nni, isem-is Alyona Ivanovna. Yuli skalli yettawin ar texxamt-is. Yettergigi si tugdi. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Aw! Bac akka ad iliɣ kan skalli ar texxamt-is, ad ttergigint akk tgecrar-iw. Yerna nekkini ad ttheggiɣ zeɛma ad tt-nɣeɣ." Mi yewweḍ s amnar n texxamt-is, yesṭebṭeb-as. Teldi-yas tawwurt. "D anwa keččini?" "Nekkini d Rodion Raskolnikov. Mlaleɣ yid-m yakan. Usiɣ-d aggur iɛeddan." Txeẓẓer-it. Tmuqel-it am akken tcukk deg-s, am akken ur s-tefki ara laman. Tenna-yas: "Ih, ih, cfiɣ fell-ak. Cfiɣ asmi d-tusiḍ tikkelt iɛeddan. Kcem, kcem." Yekcem s axxam. Alyona Ivanovna tesɛa 60 iseggasen di leɛmer-is. Tecmet. D tamecṭiṭuḥt di lqedd. Yerna d tuqbiḥt, inḥes wul-is, d tamaḥsadut, u d tamecḥaḥt almi dayen. Xas akken tewwet iṣurdiyen s rrkel, tettlusu iceṭṭiḍen iqdimen. Raskolnikov iwala asenduq anda tetteffer ṣṣdaq-is. "Ihi, d acu k-id-yewwin ar da?" "Ass-agi, usiɣ-d ɣur-m i wakken ad rehneɣ taɣawsa nniḍen. D ssaɛa n lfeṭṭa. Acḥal ay d-tefkeḍ deg-s?" "Icba-yi-d Ṛebbi, ay d-tefkeḍ xersum 4 tirublin deg-s, neɣ ala?" "Ad k-d-fkeɣ deg-s tarubelt. Ma aṭas, tarubelt u nnefs." "Amek, amek, amek? Ɛawed-as-d kan. Tarubelt u nnefs. Ɣlayet ssaɛa-agi." "Smeḥs-iyi-d ay aqcic. Nniɣ-ak ad k-d-fkeɣ tarubelt u nnefs. Ma yella ur teffeɣ ara fell-ak, ruḥ anga ad d-tawiḍ akter. Aha, ruḥ. Qebleɣ." "Ala, ad k-d-fkeɣ tarubelt u 15, imi mazal ur yi-d-terriḍ ara ayen i k-ttalaseɣ si tikkelt iɛeddan." Raskolnikov yewhem, lameɛna yeqbel. Iddem idrimen i s-tefka temɣart. Yenna-yas: "Ad uɣaleɣ azekka neɣ slazekka. Ad m-d-awiɣ tabwaṭ igerruyen n lfeṭṭa." "Yerbeḥ. Ǧǧiɣ-am talwit. Ruḥ di tayeḍ." Mi d-yeffeɣ Raskolnikov si texxamt n temɣart-nni, yettɛebbir isenɣal. Yefqeɛ amek isaweḍ iman-is ad ixemmem ad ineɣ tamɣart. Yettlummu iman-is mliḥ. Ul-is yeččur yebɣa ad iṭerḍeq. Пиво и водка, ты чина на себе не имеешь. Я имею. Да ты чина не имеешь. Это ты не имеешь. Ihi, yekcem di ttberna i wakken ad yekkes ɣef wul-is. Целый год жену ласкал, целый год жену. Dinna, yemlal yiwen usekran, isem-is Marmeladov. Argaz-agi, yeḥka-yas tudert-is i Raskolnikov. Mi d-yeḥka tudert-is, wigad iḥeḍren di ttberna, ṛwan taḍsa fell-as. Marmeladov d axeddam n ddewla. Yesɛa yelli-s ar tmeṭṭut tamezwarut. Isem-is Sonia. Mi iɛawed zzwaǧ akked Katrina Ivanovna, tewwi-d yid-s tlata warrac. Aseggas d nnefs ayagi mi t-id-sṭaxren si lxedma, deg mi yuɣal d asekran. Tawacult-is tettɛici di lexṣaṣ. Ussan-agi kan yuɣal s axeddim. Lameɛna, ur iɛeṭṭel ara yeṭṭaxer-d iman-is tikkelt-a. Yuker akk idrimen i yerran di ṭṭerf netta akked Katrina, iṣerref-iten akk di tissit n ccrab. 5 yyam ayagi mi d-iṭaxer si lxedma. Seg imiren, ur yuɣal ara s axxam xaṭer ineḥcam yerna yugad tameṭṭut-is. Ihi, iggan di berra. Yelli-s Sonia tesmeggen iman-is i wakken ad teɛgec tawacult-is. Marmeladov, mi kfan idrimen-is, iruḥ ar yelli-s Sonia, iḍleb-as-d iṣurdiyen i wakken ad ikemmel tissit n ccrab. Tefka-yas-d. Marmeladov yenna-yas i Raskolnikov: "Ttxil-k, ɛiwen-iyi. Awi-yi ad nnejmaɛeɣ s axxam-iw." Raskolnikov yeqbel. Raskolnikov irufeq-it s axxam-is. Mi wwḍen s axxam n Marmeladov, ufan tawacult-is di yir liḥala. Iban belli d tawacult ixuṣṣen mliḥ. Katrina Ivanovna, akken kan i twala argaz-is, temmeɣ fell-as, tejbed-it-id seg ucebbub, yerna tluqeb-it. Raskolnikov ɣaḍen-t mliḥ. Yefka-yas idrimen i Katrina uqbel ad iruḥ. Вставай! Чё спишь-то? Azekka-nni, Raskolnikov yekker-d ṣṣbeḥ. Tessaki-t-id tqeddact uzadaɣ. Qqaren-as Nastasia. Tefka-yas tabrat. Тебе ведь письмо вчера пришло. Давай скорей. Почтальону 3 копейки своих отдала. Вот, бери. Только уйди скорее, ради бога. Уйди. D yemma-s n Raskolnikov i s-tt-id-iceggɛen. Isem-is Pulcheria Alexandrovna. D iseggasen ayagi ur mmeẓren ara, xaṭer iguǧ ar temdint n Saint-Pétersbourg i wakken ad iɣer di tesdawit. Di tebrat-agi, yemma-s tura annect-agi: Azul a mmi. D cehṛiyen ayagi ur nemyura ara tibratin. Sliɣ belli tettaxreḍ si tesdawit, yerna tḥebseḍ axeddim-ik n umesnal. Tqellqeɣ mliḥ fell-ak. Ur gganeɣ ara aḍan fell-ak. Bɣiɣ kan ad k-xebbreɣ ɣef snat temsal. Weltma-k Dunya tuɣal d taqeddact bac ad k-d-tceggeɛ idrimen imi neẓra belli txuṣṣeḍ. Lameɛna, Svidrigailov, bab n uxxam anda txeddem, yeɛceq deg-s. Xas akken yezweǧ yakan, yenna-yas belli yebɣa ad iɛawed zzwaǧ yid-s. Lameɛna, tameṭṭut-is Marfa Petrovna tɣil belli d nettat i t-yebɣan. Tendeḥ deg-s s tmest. Azal n ssaɛa, nettat tettɛeggiḍ fell-as, tesbehdel-itt, yerna tewwet-itt. Tessufeɣ-itt seg uxxam-nsen. Tesneḥcam-itt zdat imezdaɣ n taddart-nsen. Tessufeɣ awal di taddart belli Dunya teɛreḍ ad s-tekkes argaz-is. Tesseɣli-d fell-as ddel. Dunya tuɣal medlulet di taddart-is. Di taggara, Svidrigailov yenna-yas tidet i tmeṭṭut-is, belli d netta i yebɣan ad yezweǧ akked Dunya, belli Dunya ur tufiḍ d acu texdem. Azekka-nni, Marfa Petrovna tusa-d s axxam-nneɣ i wakken ad s-teḍleb ssmaḥ i Dunya imi tesɛedda fell-as lbaṭel. Sin ɣer-s, tɛedda seg yiwen wexxam ar wayeḍ di taddart bac ad asen-d-tini belli Dunya d tamelsit. Terra-yas-d lḥerma-is. Lexbar wis sin d annect-agi. Dunya teqbel ad tezweǧ akked yiwen urgaz iwumi qqaren Pyotr Petrovitch Lujin. Lujin yesɛa 54 iseggasen di leɛmer-is. D ahaggar amerkanti. Yenna-yas i Dunya: "Ad zewǧeɣ yid-m, u ad sellkeɣ tawacult-im si tgellelt, D acu kan s ccerṭ. Ilaq ad tiliḍ ddaw uḍar-iw. Qal nekkni akked weltma-k nɛewweq amek ara nexdem, umbeɛd nuɣal neqbel. Ula d netta yezdeɣ di Saint-Pétersbourg. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas ɣur-k i wakken ad temyussanem. Nekkenti nessaram ad k-yeɛǧeb. Ahat ad k-iɛiwen ad d-tafeḍ axeddim yelhan. Ula d nekkenti ur nettɛeṭṭil ara ad d-nas ar Saint-Pétersbourg. Ar tufat a ma ɛzizen. Ḥareɣ ad k-ẓreɣ s wallen-iw. Ḥemmleɣ-k aṭas. Raskolnikov ɣlin-as-d imeṭṭawen mi yeɣra tabrat-nni. Yekfa kan leqraya n tebrat, yekcem di ttxemmam. Yeffeɣ-d ar berra bac akka ad yerr leḥsab-is ɣef wayen i s-d-tenna yemma-s. Di tikli-agi, Raskolnikov ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Argaz-agi iban belli d yir amdan. Urɛad ur mlaleɣ yid-s, lameɛna ɛla ḥsab n tebrat-agi, iban belli d aḥeqqar. Argaz-agi yebɣa ad yezweǧ akked taẓawalit i wakken ad tt-isenqed. Yebɣa ad yezweǧ akked tmeṭṭut ara t-iḥesben d agellid. D acu kan, tella yiwet n lḥaǧa ur fhimeɣ ara. Amek weltma teqbel ad tezweǧ yid-s? Ur tt-ɣileɣ ara akka. Xuḍi mačči d taɛeggunt. Tfaq belli Lujin d yir argaz. Yerna tesɛa nnif. D awezɣi ad tezzenz iman-is i urgaz yecban wagi. D lmuḥal ad tezweǧ akked urgaz ɣef lǧal n yidrimen-is. Ibeɛda argaz ur tettqadar ara. Iḥeqqa, ih, waqila ufiɣ-tt-id. Tura ẓriɣ ayɣer. Texdem-it ɣef lǧalt-iw, ɣef lǧalt-iw akked yemma. Tebɣa ad ɣ-tessukkes si yir tamɛict. Tebɣa ad tefk iman-is d asfel ɣef lǧalt-nneɣ. Ihi imi akka i tebɣiḍ a weltma, nekkini ur qbileɣ ara. D awezɣi ad qebleɣ i zzwaǧ yecban wagi ad yeḍru. Xas akken xuṣṣent, yemma akked weltma zgant ceggɛent-iyi-d idrimen. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ d taɛkumt fell-asen. Waqila ufiɣ tifrat i uɣbel-agi. Ad nɣeɣ tamɣart-nni, ad akreɣ idrimen-is. Umbeɛd, d nekkini ara sent-iceggɛen idrimen. D annect-agi ara yefrun iɣeblan-iw. D annect-agi ara iselken tawacult-iw si tesraft n lexṣaṣ. Akkagi, tamsalt n yidrimen tefra. Weltma ur teḥwiǧ ara ad tezweǧ akked umcum-agi. Raskolnikov imuger-d deg ubrid-is taɛezrit teskeṛ. Ma aṭas, ma aṭas, tesɛa 16 iseggasen di leɛmer-is. Yella urgaz i tt-itabaɛen. Ahat yebɣa ad itɛeddi fell-as. Raskolnikov izɛef mliḥ. Ireggem-it. Winna yerra-yas. Raskolnikov iqerreb ɣur-s i wakken ad inaɣ yid-s. Din din, yewweḍ-d umsaltu. Yekka-d gar-asen. Yenna-d: "S ttawil ay atmaten, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel. Ur ttmecčiwet ara. Sfehmet-iyi-d ɣef wacu ad tettnaɣem." Raskolnikov yenna-yas: "Argaz-inna yebɣa ad itɛeddi ɣef teqcict-agi." Уж мне поверьте. Он следил за ней. И ждёт, как только я уйду, как бы нам её не дать, а домой её отправить, а? Ax idrimen-agi. Вот 20 копеек. Xelleṣ-as aṭaksi ad tt-issiweḍ s axxam-is. Lmuhim, ur sɛemmid ara i urgaz-agi ad tt-inal. Amsaltu yenna-yas: "Yerbeḥ, kkes aɣbel." А барышня куда прикажете? Где изволите квартировать? Фу, бесстыдники, пристают. Не беспокойтесь, не дам-с. Sin ɣer-s, Raskolnikov ikemmel abrid-is. Yekcem di ttberna. Yeswa ciṭ n ccrab, umbeɛd yeqsed ad yuɣal s axxam-is. Lameɛna, yesker ciṭṭaḥ. Yeɣli di leḥcic ɣef yiri n ubrid, tiwi-t tnafa. Yurga yir targit. Di targit-is, yella d aqrur ileḥḥun akked baba-s di ssuq n taddart anda d-ilul. Deg ubrid-nsen, mugren asekran ikkaten aɛudiw-is s ujelkaḍ. Zzin-as-d lɣaci. Iɛǧeb-iten lḥal. Ṛwan taḍsa. Ttɣennin, ttɛeggiḍen: "Kemmel-as, kemmel-as! Yuklal tiyita! Wwet-it ar tiṭ-is!" Raskolnikov iṭerḍeq d imeṭṭawen. Iɣaḍ-it uɛudiw-nni. Yuzzel ɣur-s, iḥudd-it. Yekka-d gar-asen iwakken argaz-nni ad iḥbes tiyita deg-s. Lameɛna ifat lḥal. Aɛudiw-nni immut gar ifassen-is. Tallit akka, Raskolnikov yuki-d si yir targit-is. Teṭṭef-it lxelɛa. Yettergigi si tqelleq. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "D acu-t ugejdur-agi? S nnṣeḥ-iw ad nɣeɣ tamɣart-nni. Ad ddmeɣ taqabact, ad tt-refdeɣ s igenni, ad tt-sseɣliɣ ɣef uqerruy-is. Ad ssimseɣ ifassen-iw s idammen-is. D ayen iwumi zemreɣ nekkini. Ma ttxemmimeɣ ɣef wayagi, ad d-mɛuqqiɣ, bɣiɣ ad d-rreɣ." Raskolnikov igzem-itt di ṛṛay d ayen ur ineqq ara tamɣart-nni. Yekker, yeqsed ad inejmaɛ s axxam. Yeṭṭef abrid i yettawin s axxam-is. Iɛedda ɣer ssuq. Dinna, teḍher-as Lizaveta, weltma-s n Alyona Ivanovna, tamɣart-nni tamerkantit. Lizaveta tesɛa 35 iseggasen di leɛmer-is. Lizaveta d timsetḥit. Ḥnin wul-is, lameɛna d tungift. D taklit n weltma-s. Ass kamel tesqedc-itt. Yerna tezga tekkat-itt. Imir-nni, tehder akked temdakelt-is di ssuq. Tamdakelt-is tenna-yas: "Rwaḥ s axxam-nneɣ azekka ɣef 7 n tmeddit. Ad nsew latay." Lizaveta tenna-yas: "Yerbeḥ." Raskolnikov yesla-yasent. Yettcerriw uksum-is. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Ɛla ḥsab n wayen i sliɣ, azekka ɣef 7 n tmeddit, Alyona Ivanovna ad tili weḥd-s deg uxxam-is. Azekka tettunefk teswiɛt ad tt-nɣeɣ." Tura, ad nuɣal aggur ar deffir, iwakken ad d-nesmekti amek i s-d-tusa tikti n tmenɣiwt. Aggur iɛeddan, iruḥ tikkelt tamezwarut s axxam n temɣart-nni bac ad as-terḍel idrimen. Yerhen-as taxatemt n ddheb i s-tefka weltma-s. Вещь одну принёс. Вот. Я выкуплю. Tamɣart-nni tefka-yas 2 tirublin deg-s. Syin ɣer-s, iruḥ ar ttberna. Dinna, yesla i sin irgazen la heddren. Yiwen yenna-yas i wayeḍ: "D acu tenniḍ i temɣart-nni ireṭṭlen idrimen i medden? Amek i s-qqaren daɣen-i? Isem-is, iḥeqqa, ih, isem-is Alyona Ivanovna, ih. Ihi, d acu twalaḍ deg-s?" Yerka wul-is. Lukan ad teẓreḍ acḥal i tettaḥsad. Xas akken teɣerɣer s idrimen, ur treggu ara. Akken tettwaliḍ, tamdint teččur d igellilen. Lameɛna, leɛmer ur tt-walaɣ tṣeddeq i yiẓawaliyen. Inḥus wul-is. Ḥkan-ak-d ɣef lbaṭel i tesɛedday ɣef weltma-s neɣ ala? Tamcumt-agi tetteḥqar weltma-s. Tekkat-itt ula d tiyita. Yeffeɣ-d wawal belli yiwwas tkerrec-itt. Teḥseb Lizaveta d taklit-is. Teẓriḍ, tebɣiḍ ad k-d-iniɣ lḥaǧa? Lukan ufiɣ, ad tt-nɣeɣ, ad akreɣ idrimen-is. Zemreɣ ad tt-nɣeɣ, yerna ur yi-tettɣaḍ ara. Ur ttendameɣ ara yakk lukan d dqiqa. Tuklal ad temmet neɣ ala? Yerna, teẓriḍ acḥal n lewqam i zemreɣ ad xedmeɣ s idrimen-is? Asenǧal nɣeɣ tamɣart-nni, umbeɛd ad fkeɣ idrimen-is i yigellilen izedɣen di temdint-nneɣ. D imyaten, ala, d ilulufen ara selkeɣ si laẓ, si tgellelt, si lmeḥna. Akka neɣ ala? Yiwet tmesbaṭlit ad temmet, luluf medden ad ten-id-ssukkseɣ si lmizirya-nsen. D acu tenniḍ? Mačči d ṛṛay lɛali. D ṣṣwab, d ṣṣwab. Lameɛna, s ttqeṣṣir kan i tettqeṣṣireḍ. Mačči s nnaṣaḥ i tebɣiḍ ad tenɣeḍ. Ih, d ayen ibanen. D tirmit n ttexmam kan. Raskolnikov yewhem. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "D tikti-agi swaswa i dewwren deg uqerruy-iw acḥal aya. Waqila yura deg wanyir-iw ad tt-nɣeɣ." Tura ad nuɣal aggur ar zdat. Raskolnikov inejmaɛ-d s axxam, iẓẓel deg wusu. Iṭṭes almi d 6 n tmeddit uzekka-inna. Akken kan i d-yuki, yemmekta-d belli Alyona Ivanovna ad tili weḥd-s ɣef 7. Ikkat wul-is mliḥ. Ineqmaḍ deg-s nnefs. Iddem taqabact si tkuzint, iffer-itt zdaxel ubernus-is. Не рассудок, так бес. Umbeɛd, yeffeɣ ɣer berra. Iruḥ s azadaɣ n temɣart tamerkantit. Ul-is yebɣa ad iffeɣ seg idmaren-is imi yekkat mliḥ. Aqadum-is d awraɣ. Ifassen-is ad ttergigin si tugdi. Ad s-tiniḍ terkeb-it tawla. Не уйти ли? Не бледен ли я очень? Не подождать ли еще, пока сердце не перестанет? Mi d-yewweḍ s axxam-is, yesṭebṭeb-as. Alyona teldi-yas tawwurt. Yekcem bessif. Azul Alyona. Алена Ивановна. Я вам вещь принес. D acu-tt ssiɛqa-agi? Arǧu kan, arǧu kan. Yeffeɣ-ik leɛqel a wlidi. Ayɣer akka tkecmeḍ s axxam-iw s tuffɣa leɛqel? Заклад вам принес. Wwiɣ-am-d lḥaǧa. D tabwaṭ igerruyen n lfeṭṭa. Ax. Смотрите, точно не узнали. Alyona teddem tabwaṭ-nni ad tt-tettmuqul. Папиросочница. Что это он тут навертел? Как бы не выронить. Как бы не выронить. Сейчас. Сейчас, сейчас. Сейчас. Teɣfel tagnit kan, Raskolnikov issufeɣ-d taqabact seg ubernus-is, Навертел-то, навертел. irfed-itt s igenni, iwet-itt s aqerru. Tsuɣ, dɣa teɣli. Uzzlen idammen-is di lqaɛa. Isers taqabact-nni d tama lǧetta-is. Iddem-as tisura. Iruḥ ar texxamt-is. Yufa asenduq anda tesrusu ṣṣdaq-is. Iddem akk ayen yufa zdaxel, yeččur leǧyub-is. Dɣa, yesla i tewwurt teldi. D Lizabeta i d-ikecmen. Tufa lǧetta n weltma-s di lqaɛa. Dɣa twala Raskolnikov. Ur tsuɣ ara. Tessusem. Ur tezmir ara ad tɛeggeḍ si tugdi. Raskolnikov iqerreb ɣur-s. Tuɣal timendeffirt almi tt-id-iḥbes lḥiḍ. Yerfed taqabact s igenni. Iwet-itt s anyir. Din din temmut. Вон. Вон отсюда скорее. Umbeɛd, iruḥ ar tkuzint iwakken ad isired taqabact akked ifassen-is. Рассудок и воля. И никаких следов. Рассудок и воля. Никаких следов. Или есть? А я не замечаю. Sin ɣer-s, yerra taqabact-nni zdaxel ubernus-is. Yufa tawwurt teldi. Iffeɣ-d seg uxxam n Alyona. Iḍal-d ukessar. Iwala sin irgazen ad ttqeṣṣiren. Tallit akka, yesla-yas i yiwen ad d-yettali skali. Raskolnikov yuɣal s axxam n Alyona, yeskuṛ tawwurt. Mi d-yewweḍ urgaz-nni, yesṭebṭeb. Что это? Будто пошевелились. Irennu imi ulac wi s-d-yeldin tawwurt. Izɛef. Yenna-yas: "Alyona! Lizaveta! Ldimt-iyi-d tawwurt!" Waqila ulac-iten deg uxxam. Чёрт, а. Крикнуть и кончить всё разом. Поскорей бы уж. Yerǧa almi yuyes, iruḥ. Господи, что же делать? Raskolnikov yeldi-d tawwurt. Звонили, дёргали, не отпирают. Очевидно, что-то не так. Поглядим. Iṣubb ukessar, umbeɛd yufa yiwen waxxam ur nettwazdeɣ ara, ifer iman-is dinna. Yesla tlata irgazen ulin skali. Эх, не надо было вам уходить, Кох. Да, вас, чёрт, не дождёшься. Sin ɣer-s, iṣubb ukessar, yeffeɣ-d ar berra. Iruḥ s axxam-is. Yerra taqabact-nni s amkan-is. Yeffer ṣṣdaq-nni deg yiwen uxmuj di texxamt-is. Как я мог здесь всё оставить? Yeẓẓel ɣef umeṭreḥ. Ṭul n yiḍ ur yeqqin wallen-is.